Nos ke invitá komunidat pa bin partisipá i tambe pa bin wak tur nos otro deportenan ku lo ta dunando un demostrashon durante Olympic Day Run. Den aktividat akinan lo ta bai tin tambe atletanan olímpiko i tambe atletanan di Aruba ku lo a partisipá i representá Aruba den diferente weganan. Awe nos ta papia un tiki over di e Kids Run di parti di Ibisa huntu ku nos partnernan Comité Olímpico Arubano, tambe Aruba Bank, pa asina nos selebrá dia 20 di yüni e famoso Kids Run kual ta di edat di 4 pa 18 aña pa nos muchanan ku ta studiante. E dia aki nos ta bai tin ful un selebrashon, manera mi kolega Monica a kaba di splika kaba, selebrashon konhunto ku tur e federashonnan tambe ku lo tei pa apoyá E evento grandi aki, esaki lo tuma lugar na Stadion Prospero Guillermo Trinidad. Despues di esaki nos lo tin e premiacion cu lo tuma lugar den Entertainment Center. Entonces e ta bira full un festival di deporte eigenlijk, conhuntamente cu Comite Olimpico. Muchanan ta caba di core, nan ta pasa paden den Entertainment Center, caminda tin par di vendors. Kaminda tin tentnan unda ku tin diferente federashonnan ku t'ei pa duna un poko splikashon i guia di e kareda di e kareda aki. Pues ta invitá komunidat kompleto pa bin dia 20 di yüni pa asina selebrá huntu ku nos nos Ibisa Kids Run. Esaki ta kompletamente gratis unda ku ya kaba e link a bai skol, na skolnan e muchanan a wòrdu registrá. Ya nos ta nos a pasa 450 participante caba cu ya registra. Sigur despues di awe, despues di nos conferencia, e lo habri pa publico pa asina tambe otro muchanan tambe cu no haya chance ainda door di medio di school pa inscribi, pa haci esaki y asina join nos dia 20 di juni pa nos Ibisa Kids Run. Den nomber di Aruba Bank nos ta hopi contento y orguyoso di por sostene Ibisa Kids Run un biaha mas. Esaki ta pa mas di dies aña caba. Nos ta kere den e importancia di inverti den nos futuro y esaki specialmente nos muchanan. Eventonan manera Ibisa Kids Run ta promove esaki door di laga e muchanan sa bida activo y saludabel. Danki un biaha mas na Ibisa y COA pa nan tremendo dedicacion pa cu e Ibisa Kids Run y nos ta desea tur participante di awo caba hopi exito pa e evento cu ta na caminda. Awe nos ta kinanan den e sala di Ibisa pa asina cuminsa promove e evento cu ta e Ibisa Kids Run and Olympic Day Celebration cu ta tuma semper luga den e luna di juni alrededor di dia 23 cu ta e dia oficial cu ta celebra e dia olimpico. Mi ta contento di bisa cu a haña tende awe caba cu nos tin mas di 400 participante cu a inscribi pa e careda aki y awe oficialmente e ta habri pa publico, cualkier men cu sigur nos lo mira un otro evento exitoso cu lo tuma luga e biaha aki na Guillermo Prospero Trinidad despues di 5 aña cu el a tuma luga na Vondelland dilanti di oficina di Comite Olimpico Arubano. Hopi importante ta claramente cu nos tin e careda unda cu mas di 750 mucha lo participa, pero banda di esaki nos lo tin e Olympic Day Celebration unda cu tur e federacionnan miembro di Comite Olimpico Arubano lo ta presente, no solamente dunando demostracion sino tambe dunando informacion pa tur e hobennan cu ta desea di haci un deporte y den e caso aki un deporte olimpico. Asina ta cu nos ta haci un yamada na publico completo di Aruba pasa cerca nos na Guillermo Prospero Trinidad. E careda mes lo tuma luga den stadion, e parti di e celebracion olimpico lo tuma luga den Entertainment Center pa asina bin no solamente apoya nos hobennan cu lo participa, sino tambe sera conoci cu e deportenan olimpico na Aruba.